Carta di EPB cu nos a haya januari, nos por publica esakinan, den nan prome carta, ora bo bay pa licentie y e dolor cu nan ta bibando den awor aki den e cambionan, nan a propone pa hisa schoolgeld, no spanta comunidad, na 1600 florin. Y mi pregunta na nan mesora tabata ta si nos lo tin cu cera scolnan e ora. Cua mayor por bay paga 1600 florin? Pero nan a purba di documenta esaki, berdaderamente pa ultimo 10 pico aña, e leermaterialnan, si nos ta corda, e bukinan ta wordo geprint, copia trai copia, pasobra no ta ta inverti, e tempo no ta tin e interes pa inverti den material, ta ta copier, nos tur sa e storia con ta ta purba scapa pa no inverti nan. Bisando esaki, ora cu nos a bay over pa innovacion, bo tin licentie. Ora bo traha cu licentie y bo kier innovacion, bo kier keda moderno, den e caso aki den comparacion cu henter mundo, awor si cu licentie ta tur aña bo tin cu paga bo per licentie pa mucha, dus esaki ta bay haci enseñansa sowieso mas caro. Biendo bek e ora na EPB nos a cumsa un negociacion ora cu nos a logra e 3.2 miyon florin extra cu tin cu wordo reparti na diferente scol. For di cabes, por ta mi ta exagera, mi tin cu wak e cifrasnan, pero mi ta corda nan manda un di dos carta, si nan haya tanto, nan por baha e schoolgeld cu tanto. Dus nos a cumsa un negociacion einan, e di dos carta papia cu schoolgeld lo bira 750 florin, ainda ta ta hopi pa mi y pa henter gobierno. Na final nos a end up, segun mi, for di e 3.2 miyon, segun mi EPB lo haya casi 800 mil florin adicional e aña aki, y cu esey e schoolgeld lo baha na 280 of algo asina. Berdad, di 140 pa 280 probablemente ta hopi, pero e uitgangspunt na januari aña aki ta di 1600, 950, 750 y nos a logra toch mitiga esaki te na 240. Corda si, cu e licentie, si nos ta bay e rumbo ey, e ta bay costa gobiernonan den futuro inversionnan pa por encamina esaki, of nos tin cu tuma un decision pa keda riba stencil, keda riba copier, etcetera, cual mi no ta kere nos kier como comunidad.